sore kawan ya. Ini lagi hujan kawan. Rencana mau nyari-nyari burung punai tanah di sini, katanya banyak kok sore. Mudah-mudahan ada yang datang ya. Oke, kita lanjut. Mudah-mudahan ada poin. Ini dekat perumahan ya kawan ya. Oke, let's go. Mantap. Burung punai tanah kawan ya. Poin kawan ya. Ambil poin dulu kawan ya. Ke poin punai tanah 1. Berjatuh. Oke, ini dia kawan. Mantap. Ini yang request, ini adik sepupu saya ya. Ini dia orangnya. Cakep dah. Kalau mau kirim salam boleh juga. Wow, burungnya.